Шалдан басқа бір жұмыс істейтін адам жоқ па осы біздің ауылда? Жоқ, бұл шал ше? Ақсақал, бұл кісінің күші көп. Өткен жолы ана бауыздалып жатқан жылқыны мен сүруім керек еді, осы кісі құйрығынан тартып бізге алып кеп берді. Күші көп бұл кісінің. Бақуат қой бұл кісі әлі. Әлсіз болған мен бақуат десе ақсақал. Жоқ, қане, тоқтайшы, бір датым болып тұр, айтады. Айтшы, айтпаса айт. Бұл былай болып тұр. Өз жылда көшеміз. Немене көше береміз? Бұл өзі елдің бір тұрақты жері болмай ма өзі тұратын? Немене көше береміз? Жөн. Көше бергенде қазақ халқы баяғыдан көшпелі қазақ. Жоқ, көшпелі қазақты көше беруге болмайды, бір тұрақты жер болу керек. Тұрақ осы біздің жер дейтіндей. Ей, мынаның бәрі сенің жерің ғой, қазақтың жері ғой. Қазақтың даласы ғой осының бәрі. Мына бәрі біздің дала емес шығар енді. Сен далаң осының бәрі. О, ана көзің жеткен жерді көрдің ба? Аха. Көзің жеткен жерді көрдің ба? Көрдім. Сол жерге дей сен жерің. Қазақтың жері. Да мақұл, сол жерге де көзім жетіп тұр ал. Сол көзім жеткен жерге атыммен шауып бардым. Сөйтіп сол жерге жеттім. Ары қарай тағы жер тұрмай ма? Жер тұр. Кім жер ол? Дальше тағы көзің жеткен жерді көрдің ба? Көрдім. Ол да сенің жерің. Сол көзім жеткен жерге де тағы шауып бардым. Сөйтіп тоқтап ары қарай қарадым. Тағы жер тұрмай ма? Тұр жер. Ол да біздің жеріміз емес шығар енді. Ей, көзің көріп тұр ма? Главный көріп тұр ма? Көріп тұр ғой. Сол жердің бәрі сенікі, көзің жетіп тұрған жер. Бәрі сенікі. Қане, мен қараңызшы. Сол көзің жеткен жерге тағы атпен шауып бардық бәріміз. Бардық. Мен де бармын ба? Сіз де барсыз. Парашатрек жау кеп қалды алдымыздан. Жау. Жау дей ма? Міне тұр, жау. Мен нерге келді? Жау ма? Жау. Онда мына жерге дейін сізді мыяқта жүре берсе артта. Не қыласың мыяқта? Ой, жау келді ғой, соғыспаймыз ба? Өзің көріп тұр ма? Көріп тұр. Оны көрмей ақ қой, өз өзімен жүре берсін ол. Сен мына жақта өз өзімен жүре бер. Не қыласың, проблема создавать етіп басыңа. Тыныш, ұршықтай үйіп жүре бермедік пе осылай? Көшіңдер жүр. Көшейік. Ақсақал, ұстаңыз сандықты. Жүріңдер, маған қылышыңды ал. Кеттік ал. Жібер. Жүр. Мына кісі көлеп. Мына көкемде. Көкем, бара бер, көтереміз.